Kadén ci ogoh-ogoh. Jani apa ya gamelané ini? Ini gamelan, gamelan sing mumpung maan gamelan tobok. Gamelan, gamelan gimana apa ini sing? Manuk Prabu, Manuk Prabu jadi gamelan pada mara udah tinggi, tabang ini gitu. Manuk Prabu, Manuk Prabu jadi siap. Oh, baru. Udah. Ayo, sampun minta dari sampun dua. Tadi sih, weh. Balik, balik. Jadi apa ya? Ganti, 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 ganti. Oh, sabun ini, be, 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 be. Jadi, gamelan Manuk Prabu di dua mara itu jadi kegamelan sini. Apa? Gak Manuk Prabu, pakai tawang ini kayak gila Manuk Prabu, nah, Manuk Prabu, Manuk Prabu. Gila, udah, gila. Ya. Tukang ugalé buung mau gamel tungkul kedét. Aduh, adi kéné, adi ah. Aduh. Ah, mana jebos ya, mana jebos ya. Lu sengal-sengal nih. Umur 60 mau genep gamel ah. Padawang. Uli Batur. Batur di darat ni, Pak. Aduh, tiang uli Pesingan. Aduh. Suksma banget penabuh tiang sareng sami. Masyarakat desa adat Pesinggahan nggih. Pesinggahan. Niki seka truna desa apa banjar? Gabungan. Gabungan. Ya. Oh, suksma niki. Tapi cang bangga, Pok. Nggih. Penabuh luar biasa. Jani gén kéto top gamelané. Kalau bin 80 tahun kira-kira bagaimana? Bo melinggih di rong dulu. Cai ja ngaé-ngaé ja, jadi ada umur jadi baru 30, 20, saya tambah 80, 105 umur. Karena tumbén ini umur 50 kan, Bo. Sentrup. Karena jadi tumbén, Ida Dané dini Pesinggahan. Ini suksma banget puniki, sampun sué tiang nénten ngayah dari ngibur niki dalam rangka satu LPJ. Gebyar. Gebyar LPD. Tabungan dan deposito. Ida Betara katuran puja wali ngusaba dini. Suksma banget untuk desa adat Pesinggahan. Niki ciri sampun masyarakat desa adat Pesinggahan sampun ngajegang melestarikan seni budaya. Wénten acara pelaporan dan gebyar ngerah bondrés. Nah, oh, sampun ini sampun ngerah bondrés. Bénjangan napi ja wénten karya di Pesinggahan, alih ja tiang malih nggih. Karya apa dén dadi? Sampun ini ngusaba désa dari pusat Balai Agung. Pih, Kayangan Tiga makejang ada acara. Oh. Ida Betara puja wali ngerah bondrés. Karya apa, Bin? Woi, manusa yadnya nganten lubulanin ngotonin. Bin. Kan kok ngelesin kucit, nah, nggih. Ngalih, Ci. Ngalih peresmian dagang languan ngerah si bodoh sih. Carané ngalih? Carané ngalih gampang, hubungi titiang www.topok.com.sugih.ngalih gaé. Nah. Di ngalihé, di ngalihé. Di ngalihé gratis. Di mulihé. Nah, bas.